ngelah. Aduh, dini di pejarakan. Ibi sudah desa dengan di pejarakan ini. Ngiring, ngiring lanturang kumargi nih. Nah, ini kita kan sampun minab kori para penjaga. Terus, Ratu. Ada. Gegean, gegean. Beli Agung, tiang apa calon kurenan Beli Agung, eh? Iya. Calon ketemu, calon. Sida dadosin puniki mangkin kakau jeung tiang raos. Tiang sampun putrin riki ring puri pejarakan. Pejarakan? Arin ri. Terus sinampura aja. Bapak suwe-suwe. Wis useman simpang ini di pejarakan. Itu yang dari nang bagus. Man, itu dia. Iya, dari jeroan. Jeroan. Oke. Iya, aku nggak kesana, sana. Aduh. Wani mula bagus, tak lo pasti kejegeg, Adi. Ayo. Kemudian ngejek ngeboh-ngebohan kene ya. Sentrak, gitu. Oh, kalau gede. Sentrak. Sentrak. Main malu. Tapi, tapi, tapi. Iki ampun becik. Iki. Itu orang nunas kasur tuh. Adi gitu. Pengone gede nih. Menyot apa tuh? Nyot, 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 nyot. Beli Agung, Paman, yaston boden tiang cara lesung. Jangan, jangan tengkel pencelengkung, ya, aduh. Ya, itu bodi cara lesung, dijamin sing mati lempung. Oh, yan saja. Mriki saged sampun bacang. Anu déwané. Tebusan dadi orang tetagon, kéngkén jatinipun. Beli Agung sampun calon tetagon titiang. Sebenah gitu. Yén dadi, tiosan kemeli rereh, nggih. Wening I Déwa pang sida nawang. Sujatiné, suba ngelah tetagon yén udah bilang ya. Iya, aku mau tetagon. Mangkin nuwun, Beli Agung. Mangkin nuwun. Jan tiang berusaha nih. Berusaha. Tapi kita mau usaha gitu. Ya bagus kene, Beli Agung. Dados tiang gedegen ya, Dok. Gedé. Dia kan gedé. Gampang, napi malih? Saya gedé. Ya pamit kan. Kalau kunjungan dewa kan sampun menuhi tetagon. Yen niki kumati hamil kalau kunjungan dewa kan playboy. Iya, orang demen. Oh, kan kenapa? Mas, tadi jangan itu. Saya ada kena. Guna laut. Jalan biasa. Nyablok sih. Nyablok sih. Beli Agung. Udah beli sayang. Sakena beli baju. Tiang mendoakan apang beli banyak uang, ingetang beli tresna buta materi. Meli skincare, sing nyandang 5 tali. Wah, kawan tuh, kawan tuh. Ini lagi gede, Mu? Ya. Nah, ini dua gede. Tenang adi sayang. Beli pasti berjuang untuk kamu sayang. Engkén saat asalnya. Yan tenang adi sayang, beli lakar buktikan untuk kamu sayang. Ujan badai kulalui. Beli berjanji ngaé adi happy. Mayasin adi, pang nyak cara memedi. Adi memedi. Memedi, nggak tahu memedi ya? Memedi. Memikat, menarik di hati. Iya, ya kan pacang kawin suntik kan ya sih. Pada paman, pada paman bangkung, lah. Sing bangkung, céléng. Beli Agung. Jadi? Meli keripik, meli kedondong. Artinya? Mik tok dong. Kadang minta kok. Sari tan mari pananing kumat. Yén nak luh ngalih nak muani, luh miskin kincang. Ané antas nak muani, kumati rereh ané nak luh. Dados laksana kéto. Élingang adi kayun Palungguh Cokor I Déwa sapunapi. Nah, nang niki kuasané begodané niki ring margi. Mangkin kagak kayun, yasa. Ampurayang ya. Nah, duaning suba kemanten ngelah tetagon, mirip I Déwa pang nawang, kan ada pewayangané. Pewayangané. Apa sih ya? Ini calon tetagon beli ini, tolé-tolé, kan seksian kerja. Niki tetagon Ida Dwagung. Ih, amun tuh jegég. Yén ada ané tuh beli, yén ada. Ini makanan sentral lagi. Wéh, coh, saya. Di pang sida nawang, tangané déwa niki pemanten ya. Dilung. Dah. Dilung. Yén saget yén déwa prasida nyaihin. Yén kuda tak kabel ditu, pasti ke beli tak. Nggih, yén kénten urusan ya tuh. Yang urusan pamit yén kénten. Wadah. Nggih, teken napi Beli Agung, rarisang. Yang urusan pamit ya Beli Agung ya. Urusan Beli Agung. Izin yang pesaing. Tetagon Palungguh Cokor I Déwa. Saget ada dini lho. Yang pisan sikian titiang. Titiang gumanti ngetut uri lampah Palungguh Cokor I Déwa. Wéh, lho ngetut lampah lah. Terus seni mula latihan. Sedang becik kok. Nah, kuala. Nah, ada yén ada ngelah ditu di pejalakan. Melen pang sida nawang, kéngkén pewayangan lho. Suba ya serahang. Sing kéto. Loh. Ya, kok sama ya? Loh, udah. Iya, udah, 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 loh. Loh, udah. Iya, loh, udah. Tiang loh, udah. Loh, udah. Udah. Loh, titiang loh, udah. Iya, makanya aku loh, udah. Saya jadi patung gini, nah. Tadi dua dan loh, udah, nah. Loh, udah, udah. Gini, nah. Sujatiné nyén loh, udah sujatiné. Nah, jadi kéto. Oh, iya. Ada, ada, ada. Turunkan tanganmu, anak-anak. Siapakah namanya Luh Kuda? Titiang Luh Kuda. Titiang, ya, titiang Luh Kuda. Bedak yang bingung, wéh. Lalu, yan sapuniki parindikané, ugra titiang matur inggih Palungguh Cokor Déwa. Ini becik matur ring Ida, Ibu Palungguh Cokor Déwa sami inggih niki ring pejalakan. Nah, bener. Sedangkan yén suba ané gumanti mijelan sinah pasti nawang yén sudah tedokan, nah. Nggih, patut titiang. Aman, nggih, betul, betul, betul. Inggih, inggih, lurus, lurus. Kawéntenan titiang tan uning sami sira Kuda tiang niki wénten. Ngaku ipun Luh Kuda, taler ipun Luh Kuda. Sumarma titiang, sira Anjani. Menawi ibu sida ngélingang, sané cenokan ibu sujatiné nggih. Bingung, bingung, bingung. Nah, bingung. Dadi di pelangané jani kémahan ibu. Sing kena masih ban ibu ngingetin. Niki maka sujatiné Luh Kuda. Kéwala kéné. Déwa Sumaniane. Inggih. Apan ada pusaka né mautama né linggihang ibu ditu di Merajan Agung. Kawigunané sing ada lén. Utamaning utama, sakancan pinunas I Déwa, yén mulus tuah patut sida kadateng. Jani kéné. Ulengang kayun I Déwané. Tunasang ring Ida Sang Hyang Parama Kawi, apan tepaica né mautama, né pundut ibu uli puri, Dapura. Saking Dapura. Jalan tedunané jani. Nggih. Cihnayang kénkén kawigunané, pang sida ja nepasin wicarané buka jani. Dumugi sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Parama Wisésa, sida antuk titiang. Lantaran sida titiang. Dua benar. Barang-barang rasanya. Belilah kartu. Kéné, udah. Dong suba mailah anak rasa kangen anak Bapa Aji. Dong tekaning teka dini dadi ketua. Wénten pangabih jagat sampun wénten iriki ring pajalanan. Kita mawinan wénten titiang iriki. Ibu. Matur sisip pamit lugra titiang Ratu. Lédangang pisan titiang nénten nyanggra sapangrauh beli iriki ring purin titiang. Sané mangkin napi men pacang baosang malih? Riantukan beli sampun wénten iriki ring purin titiang pajarakan. Ngiring sen sareng-sareng nepasin wicarané kadi mangkin nganinin purin titiang iriki ring pajarakan. Adi, sing madaya anak ibu. Rug jagat Dapura. Kéwala kaden beli. Sakéwanten pinunas titiang ring angan beli, masandekan dumun beli, mangda keni antuk titiang nepasin wicara kadi mangkin. Lédangang pisan. Paman. Beli. Sareng titiang ngrastiti bakti. Mangda sida macihna rahinané mangkin suécan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Kadi baos niskala sané tunas titiang. Sang sapasira ja sané nyidayang manying di geruk, manying di beruk sakti. Duh, suba. Di pelangan kadi mangkin. Sampun titiang beli. Ngiring jantenang sang sapasira pinaka duratmaka. Makelo pesan paman ninggalin gelah. Paman sampun gelah. Nénten. Mati nénten lali titiang ring Minab tan sida tangkil ring awak. Putran gelah. Icening ayu paman ica. Inggih. Menékane putran gelah ica, icening ayu. Ibanan tani, ibanan ibuné. Pang sida I Déwa nyentang buka jani. Ibuné bayar bimai ka pajarakan sing sangkaning kayun ibuné. Sangkaning kayun ibuné. Kemana duh titiang? Ibu mangkin nitah pangabih. Mangda prasida nyingidang sikian titiang. Dong ibu dados rabi jejarahan, bisa pejarakan. Amat tepung miper sing ada kayun ibu nak rabi mati. Sakéwalane jadi kéné. Mumpung sakit kayun ibu nak keliwat. Ibu lakar matakon ka pinak semeton I Déwa niku. Putran ipun. Jalan buktiang jang makejang. Pamekas cening ayu. Uling maremas I Déwa uli sajeroning garban ibun. Ibu sing taén nuturin aké buka I Déwané jelék-jelék. Né jani melahang I Déwa matur kapining ibu. Dor maning suba jak liya buktiang nyaksiang né jani raos I Déwa. Nyén ja I Déwa ngajahin né buka kéné, nah. Paman Agung, Ibu. Né, buin besik né ibu matakon kapining I Déwa. Dugasé Kajeng Kliwon, panggihin ibu I Déwa dangklang dengkleng. Nyén ja ngajahin I Déwa ngléak, nah? Ih, Paman Agung, Ibu. Éngkén, nyak masem. Nyajang sana. Liak-liak cara lipi gagang kok kudan ibané, oh. Madarsana waké ngidih kapining iba. Pang sida ja ngorin putran-putran gelahné rahayu, dong né kéné-kéné bang iba pepelajaran. Waluya. Waluya iba legu, luung iba masayuban, tis iba mantongos. Dong, getih wakéné sedot iba, kanti waké berat. Wah. Eh, legu. Iwa parah. Dong cai, né sai. Ngamah getih wakéné, sing nginget waké, dong luung kadén waké bikas ibané, tekaning teka, dong musuh iba. Panglian titiang. Éling Palungguh Cokor Déwa punapi menika duké riin. Paman, Paman Arya Bang, né jani putran-putran gelahé upakara kéngkén jén. Pang bisa ia makeneh madarsana di jagaté apa kabisan pamané, to nyenajain énten Palungguh Cokor Déwa, énten Idang Ika. Oh, béh, memonoh ibu, eh. Ah, bisa ngeliak dong ngeliak, lakar ajain ibu pianak wakéné, yo. Nirdon pocol waké. Pang sida pajarakané melah luung. Dini ulian gelah dadi rabi, dong cai ané sing trima. Eh, waluyané cai cara gelanggang. Mai nebak, temu nebak, paman iba ngamah. Sing madaya waké nang matra pirang iba. Arya Bang. Aré sukaning awak kang ngitung laraning wong lén. Sukané telah kadi rasa pang cai nampetang, kalingetang. Duka lara pati buka bakal nyantos déwék cainé ingetan santos. Nah, da to lantang, waduh, barang-barang memarakan juang tegak benda juang. Woi, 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 woi. Lah, juang. Apa juang, kau apa? Dong tekaning teka dini, cai. Sing di jagat kauripan di pajarakan. Bongah juari anak. Ruk jagat purané mula sangkaning cai nglahekané. Ipun pinaka manggalaning yuda, dosané riyin, Dwagung. Ampun yang sejati titiang. Duaning ibu pinaka nyakrawerti ngamel sepak siku-siku riki ring pajarakan, mangkin margiang pamutus duéné. Suksma ibu ni. Singgih Ratu Beli Agung semeton titiang. Sané mangkin tumudiang titiang riki, pacang dakinin liman titiang. Wénten pangabih, wénten parekan sareng sami. Yén akadi sapuniki sampun bikas puné. Titiang nénten trima. Cutet paman. Gelah niten angga buka paman. Keneh paman ngudiang jelema nini. Keneh ngamatiang, keneh ngalalungin. Lautang kelamas. Kuwi dasar cai malaksana sing bisa. Né, né madan pala karma. Audah angris pajalan cai jani. Juang tegak né, juang, juang. Kéngkén, tegak. Mobil Lamborghini, ci, juang. Hei, hei, hei. Rubicon, Rubicon, daging, Bagong, daging, Rubicon. Hei. Ngelah, ngelah, ngelah. Ini periksa mesti kok dari. Ngelah, ngelah, ngelah. Daging, daging. Jelé kang gumawe, alung kang tinemu. Baik, para penonton pecinta seni yang berbahagia, demikian telah kita saksikan bersama-sama Utsawa Parade Drama Gong. oleh Sanggar Kanti Budaya Bangli sebagai Duta Kabupaten Bangli. Dan pada malam hari ini juga telah hadir di tengah-tengah kita yang terhormat Gubernur Bali, Bapak Wayan Koster, beserta Ibu Putri Koster. Kami ucapkan terima kasih banyak yang sudah menyaksikan pagelaran drama gong Duta Kabupaten Bangli pada malam hari ini. Dan selanjutnya acara kami lanjutkan dengan sesi foto bersama. Kami mengundang para penabuh juga untuk bisa bergabung untuk mengikuti sesi foto bersama. Iya, terima kasih.